أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen, ass-agi بإذن الله تعالى. Am yal ass n lḥedd, nxeddem-d kra n ddurus di tefsir Lqur'an Lkarim. Newweḍ-d ɣer ayat timezwura, mazal-aɣ di surat Lbaqara. Newwi-d ɣef surat Lfatiḥa, newwi-d ɣef ألف لام ميم. Ddurt iɛeddan nemmeslay-d ɣef إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ad nkemmel deg wawal n Sidi Ṛebbi deg i d-yenna: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس, d yiwen n ṣṣenf zdaxel lɛibad, nnas lbacariya-agi irkelli, neqqar-as s teqbaylit talsa, neɣ l'humanité, akk lɛibad yellan di ddunit. Yella deg-sen yiwen n ṣṣenf, iqsed-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla dagina, ṣṣenf lmunafiqin. D lmunafiqin, حصرا في هذه الآية, dɣa yenna-d fell-asen Sidi Ṛebbi: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Wigad-agi d wid i d-iqqaren: nettamen s Ṛebbi, nettamen s wass n umyagar akked Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yawm al-axir. Meɛna mi ara tmuqleḍ ɣer daxel-nsen, ur t-id-nnin ara s wulawen-nsen, nnan-t-id s yimawen-nsen kan. Nnan-t-id kan s iqemmac-nsen. وما أكثرهم, abeɛda di zzman-nneɣ, banen-d s ṭṭaqa. Banen-d s ṭṭaqa di yal la société neɣ di yal tamurt, yella ṣṣenf-agi i d-ittmeslay akkagi ربنا عز وجل. Yenna-d d ṣṣenf lmunafiqin. Amek armi iɛawed yessefhem-it-id neɣ yessefti-t-id anda nniḍen, di surat Nnisa, l'aya 142, yenna-d: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Yerna-d yiwet n ṣṣifa-nsen: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى ويراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Yeɛni wigad-agi ur ttmeslayen ara akk ɣef Ṛebbi, ur ttmeslayen ara akk ciṭuḥ kan akkagina, ma yella ur tḥerṣ-iten akkagi teswiɛt neɣ ttwaḥerṣen deg walbeɛḍ imeḍqan, ad d-yini akkagi ɣef Ṛebbi, neɣ ad d-yini ɣef Nnbi, neɣ ad d-yini ɣef ddin, n'importe quoi, hein. Mais في عموم وقته, ṭṭaqa n lweqt-is, ur d-ittebdar ara akk Ṛebbi. Ass kamel d lfiten, ass kamel d ccirar, ass kamel ihedder ɣef wayen n diri, ihedder ala ɣef lmuḥerramat, ahat yetɛaṭaha akk, tafeḍ ممكن جدا ad tafeḍ isekkar, ممكن جدا ad tafeḍ yettkeyyif lkif, ممكن ad tafeḍ ixeddem yal taxazabit, yal wayen n dir, lameɛna ad t-id-tafeḍ يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Nessefhem-d yakan belli liman di liṣṭilaḥ, di lmefhum n ccṛeɛ, d akken ad t-id-tiniḍ s wul-ik, s yiles-ik, s ifassen-ik. Ma yekfi-c ad d-tiniḍ kan nekkini, yeɛni am wid ak-yeqqaren, am wid ara k-yinin, txuṣṣ-aɣ kan tẓallit. Ixuṣṣ-iten waṭas. Ma yella txuṣṣ-ik tẓallit, kullec ixuṣṣ-ik. Ad k-yini ixuṣṣ-iyi kan Remḍan, kullec ixuṣṣ-ik. Lian d tagi d lasasiyat, d tagi ara k-yeṭṭfen afus, ara k-yeldin iẓri, i wakken ur tettenɣamseḍ ara neɣ ur teggareḍ ara iman-ik zdaxel n lmuḥerramat-agi neɣ ccubuhat-agi i iḥeṛṛem akkagi ربنا عز وجل. Ihi, تصديق بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح, akka i t-id-yebder Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, neɣ Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d belli d acu i d العمل بالجوارح, الجوارح d la pratique. Ilaq ad ntraduwi liman-agi-nni-nneɣ قولا وفعلا. Yeɛni, ma yekfi-c, drus mi ara d-iniɣ belli umneɣ s yiles-iw kan, meɛna en réalité ur xeddmeɣ ara liman-nni-inu, ur t-id-ssuqleɣ ara ɣer wannar. Anda i di lefɛayel-iw, anda i di lɛalaqat-inu مع الجيران, anda i di lɛalaqat-inu مع الأهل, anda i di lɛalaqat-inu مع عباد الله, anda i di lɛalaqat-inu مع Ṛebbi عز وجل, ma ttẓallaɣ, ma ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, ma xeddmeɣ ayen i yi-d-yumeṛ Sidi Ṛebbi عز وجل. D wagi i d liman. Ihi nenna-d belli ddurt iɛeddan neḥbes, nenna-d الغشاوة، الغشاوة هو الذي لا يريد أن يرى الحقيقة. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة، غشاوة yeɛni xas as-tiniḍ wigi d aman, netta iwala-ten d aman, meɛna ha k-iqqar wigad-agi d lgazuz. Hder neɣ qqim. Yeɛni, Taḥaǧǧur fikri, taḥaǧǧur ɛeqli, taḥaǧǧur dayen, yettma yeɣleq. Hedren qqim, sfehmen qqim, u di l'aya nniḍen iɛawed isfehm-aɣ-tt-id Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu, ifesser-aɣ-d Lqur'an bi Lqur'an, وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Sken-asen-d lmuɛjiza i k-ihwan, sken-asen-d l'aya i k-ihwan, wigad-agi la nesteɣrib ḥetta fi zaman l-anbiya ɛalayhim ssalam, ufan-d ugur-agi. Musa ɛalayhi ssalam, isken-as-d تسع آيات بينات. I Ferɛun, baqi ha-in-as wagi d ssiḥr. Dayen, yettma s tesɛa l'ayat, s tesɛa lbarahin, s tesɛa lmuɛjizat, ur yezmir ara akk isem n bnadem ad t-ixdem, bac kan ad s-yini belli nekkini d imceggeɛ. Iceggeɛ-iyi-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, ad tamneḍ s Ṛebbi, kna ara amen yes-i nekkin, neɣ ad k-amen s Ṛebbi. Wagi yenna-yas xaṭi, yenna-yas wagi d ssiḥr. Yeɛweq d acu i s ara yekubri lḥaqiqa-nni, yenna-yas wagi d ssiḥr. Wagi yeɛni llant si zman. D acu i d-mmugren l'anbiya ɛalayhim ssalam, d ugur. Yeɛni d lɣicawa i d-mmugren laqwam-nni-nsen. Ihi nenna-d, ikemmel-d Sidi Ṛebbi: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Lmarad dagi iqsed Sidi Ṛebbi aṭṭan-agi n nnifaq, l'hypocrisie, neɣ aḥezzez s teqbaylit. Iqsed Sidi Ṛebbi aṭṭan-agi n lkadib, aṭṭan-agi n lfitn, yellan waṭas n yemdanen, من السفهاء, xaṭer l'aya deffir-s kan, ihedder-d Sidi Ṛebbi subḥanahu ɣef ssufaha. Ssufaha, lukan ad netɛemmeq di l'ayat-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad d-naf belli lmujtamaɛ, lǧin, sɛan yiwen n ssafih, yellan d Iblis. Iblis d isem ccexṣi, d isem-is n ṣṣeḥ. Ṣṣifa-ines, cciṭan, akked wayen ixeddem cciṭan. Cciṭan s kra n win ixeddmen tixazabiyin, ixeddmen tixnanasin, ixeddmen akk lmunkarat, d cciṭan. سواء من الإنس neɣ من الجن. Wayagi yebder-it-id Sidi Ṛebbi, yenna-d: شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Ama dagina, di surat Lǧinn i t-id-yebder Sidi Ṛebbi, yenna-d ɣef mujtamaɛ lǧinn, asmi i refden awal-agi n Sidi Ṛebbi, asmi i refden tabrat-agi n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d Lqur'an, asmi d-tewweḍ lislam, ssafih-agi-nsen, d acu i sen-izzuzun ar imeẓẓaɣ-nsen, qqaren-d mujtamaɛ lǧinn dagi: وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Yiwen n ssafih iṣeḥḥan. Ggumman ad smeḥsen. Meɛna nekkni, yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ɣef lɛibad di yal zzman, di yal amkan. Nnbi Musa ɛalayhi ssalam, gar ddeɛwat i yedɛa i Sidi Ṛebbi, ixled-itt-id Lqur'an, yenna-yas: أتؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. Wagina yebɣa ad s-yini, ssufaha-agina d wid ixeddmen tixazabiyin-agina, d ṣifa min ṣifat cciṭan, ccayaṭin. Ɛalaykum ssalam. Ihi, ikemmel-d Sidi Ṛebbi: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا, yeɛni yerna-yasen ṭṭlam ar ṭṭlam-nni i yettidiren akkenni, ttwalin ara akk tidet. ولهم عذاب أليم يخادعون الله وما يخادعون إلا أنفسهم. Wagina d yiwet n ṣṣifa, يخادعون الله وما يخادعون إلا أنفسهم, di riwayat Ḥafṣ: وما يخدعون إلا أنفسهم، وما يخادعون، neɣ وما يخدعون إلا أنفسهم. Wigi ɣilen belli Sidi Ṛebbi ur yettwali wara ssirra u axfa. Daɣen d yiwet n ṣṣifa nniḍen, d yiwen n wudem nniḍen gar wudmawen n nnifaq. I fi ɣ-d-ihedder Sidi Ṛebbi di ṣṣura-agi, yenna-d, ɣilen msakit d akken Sidi Ṛebbi ur d-iwala ara acu d-llan deg wulawen-nsen, neɣ d acu xeddmen fi lkawalis. Aṭas deg-sen i iɣilen belli Ṛebbi subḥanahu wa taɛala غير مطلع على سريرتهم. Ur d-imuqel ara Ṛebbi ɣer wulawen-nsen, neɣ d acu ffren deg wulawen-nsen. U Sidi Ṛebbi yenna-d, yeẓra ما يبيتون من القول. Nniya-ines musbaqan, attan tfici-d ar Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, yeẓra-tt uqbel ad d-teḍru. Nenna-d ihi d yiwet n ṣṣifa min ṣifat lmunafiqin nniḍnin, yenna-d, iɛawed isefhem-itt-id di l'aya nniḍnin, yenna-d di surat Nisa ṭebɛan, yenna-d, لماذا, yenna-d dagina, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Nessefhem-itt-id di tazwara n dders, belli, yeɛni, وهو خادعهم, yeɛni, yefka-yasen s ṭṭul, akken neqqar akkenni, yeɛni, yeǧǧa-ten di lɣefla-nsen, simara, ahat ma yella tuben, rrbeḥ d tafat, ma yella ur tuben ara, d ula budd kan ad sen-d-iṭṭef yiwwas kan, ad sen-d-yejbed amrar-nni, ad sen-iṭwel amrar, yiwwas kan ad sen-t-id-yejbed, asmi ara walin الأجل المحتوم. Yenna-d ayɣer Sidi Ṛebbi, ذلك لأنهم آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا. Di layen طبع على قلوبهم. Wagi yettamen, ikeffer, yettamen, ikeffer. Donc wagi dayen, d aẓru, hḍer neɣ qqim, d yiwet n ṣṣifa, ad aɣ-imneɛ Ṛebbi deg-s. Ikemmel-d Sidi Ṛebbi: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ad iruḥ ad isker lfetna, ad d-yexleq ccwal gar taddart d tayeḍ, ad d-yexleq lfetna gar uxxam d wayeḍ, gar wedrum d wayeḍ. Asmi ara s-tiniḍ wagi d lfisad, d ayen n diri, aha kini wagi d liṣlaḥ. Lmuxeyyila-ines, s kra n wayen yellan d lfasad, netta yettwali d ayen iweqmen. S kra n wayen yellan diri-t, ar ɣur-s iweqem. C'est un exemple kan ad d-nini belli wid iznuzuyen, par exemple, lḥaǧa ipirimi, les commerçants iznuzuyen lḥaǧa ipirimi. Nekkni d lfisad, Sidi Ṛebbi ad iqqar wagi d lfasad, ad tenɣeḍ medden. Alaykum salam. Walakin netta yettwali-t d rrbeḥ. Yettwali-t d rrbeḥ. Yettwali d idrimen, d lfayda, ad d-ikcem ar ɣur-s bnadem, ad t-iwali d idrimen, neɣ ad t-iwali d tawerqet n 200 000. طبع الله على قلبه, yettwali-t d idrimen, idrimen ar ɣur-s d rrbeḥ, d ssɛaya, d ccan, d lɛizz, d lǧah, et cetera. Fayagi d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla deg wawal-is: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Ḥussen ara msakit, dderɣlen. Tidderɣelt, isem-is Ṛebbi deffir ayagi, lɛama. Yella lɛama di taɛrabt, yella lɛama d tidderɣelt n wallen, yella lɛamah. Lɛamah d tidderɣelt n lmux. D tidderɣelt n lbaṣira. Waqila d lawan n ladan. Ihi nkemmel fi ladan, incallah. التي في الصدور. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله عليكم السلام. أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, ad iqqar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Sakit dayen ɣilen belli d tiwqim i xeddmen, nitni d ahuddu i tthuddun di la société neɣ di tmetti, ur d-rrin ara s lexbar. Alma nsemma ara d-myagaren d les résultats n lfeɛl-nni-nsen. Yettkemmil-d Ṛebbuna ǧalla ǧalaluhu, yenna-d: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس. Liman-agi d-neqqar akkagi, قولا وفعلا. Nehder-it-id plusieurs fois, acḥal tikkal, i wakken kan ad d-nessebgen belli yella umgarad meqqer, neɣ tella la différence meqqret gar liman قولا akked liman فعلا. C'est la traduction deg wannar, d tasuqilt ar wannar. قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. Di tazwara n temsirt, neɣ tazwara n dders, nniɣ-d belli lǧunun d lmujtamaɛ am nekkni am nitni, nnan-ak nesɛa yiwen n ssafih, yerna gguman ad s-rren anɛam, gguman ad s-fken tameẓẓuɣt, u d Ṛebbi subḥanahu i d-iheddren fell-asen, asmi slan i wawal n Ṛebbi ɛezza wa jell, tabrat n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nnan-ak: سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Ameɛna, mi cciṭan neɣ Iblis yusa-d i wakken ad sen-izzuzen, i wakken ad ten-issufeɣ ɣef liman-nni, d acu i d-qqaren fell-as lmujtamaɛ-agi n lǧin? وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Ssafih, yiwen n ssafih. Wanat d ssafih? Wa Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yaɣ-id belli ad d-yaweḍ ɣer laxer n zzman, ينطق الرويبضة. Nnan-as: وما الرويبضة يا رسول الله؟ Yenna-as: الرجل التافه يتكلم في أمور العامة. الرجل التافه neɣ الرجل السفيه تقريبا d yiwen. Yeɛni d lmuradifat akka-gina, akk ṣṣifat lxabita-agi llan ɣer ccayaṭin l-ins wal-ǧinn. Ihi, wigad-agina, هو الذي يتكلم من أجل الكلام. Kra n lmufessirin nniḍen nnan-d belli ssafih d win yettmeslay mi ara d-ikker netta d ameslay. وما أكثرهم. Di leqhawi, deg leswaq, ixurbut. Deg mi ara d-yefteḥ almi ṣṣbeḥ, netta d awal. Meɛna d acu ara d-jemɛeḍ deg wawal-nni-ines i ihedder si ṣṣbeḥ ar tameddit, balak ur d-tekkseḍ ara snat lkelmat ṣeḥḥant neɣ wennɛent akkagina, weznent, uklalent ad sent-tsemmeḥs. Mi ara d-ikker netta d lfitan, mi ara d-ikker netta d awal n diri, d awal n beṭṭu, yettawi yettarra, nnamima, lɣayba, ihedder ɣef yeɛrar lɛibad, ihedder ɣef leɛraḍ lɛibad, ay yessammas, ay yessemsax deg yeɛrar lɛibad i t-yifen. Ad yaf lmumen lmuṣliḥ, neɣ yelha d lxedma-ines, neɣ yelha d ccɣel-is, neɣ yelha d uxxam-is, neɣ netta ay yedder deg uɛrur-is, parce que la ccɣel-a wala ma ccɣel-a. Deg mi ara d-ikker, d lfitan, d ssafaha. Ɣef wayagi nekkni ilaq ad nḥader iman-nneɣ deg ṣṣinf-agi d-yebder akka Ṛebbi ɛezza wa jella, min ssafaha yellan d lkalam ur nesɛi zzheṛ, d awal mebla lmeɛna, d awal ur yesɛin ḥetta fayda. Wakadalika d lekdeb, ṭṭaqa deg-s, d lekdeb, yeɛni ulac tidet. Ad ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi di laya nniḍen: وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وإذا خلوا, yeɛni ma yella yellan yid-neɣ, qqaren-aɣ-d numen, ttẓallan yid-neɣ di lǧameɛ, ad t-id-tafeḍ di tmeqbert yeqqar amin, yerfed ifassen-is ar ddeɛwa lxir. Lameɛna mi yuɣal ar lkawalis, akken neqqar s teqbaylit, aḍu i d-yusan ad t-yawi. Ansi d-yekka ubeḥri yedda yid-s. Syagi ad t-id-tafeḍ ixeddem ayen n dir, yetɛedday ɣef leɛraḍ n medden, yessess ccrab, أكرمكم الله, yettaker في أي موضع وضعه الله إياه. Yettaker di lmizan, ma d akumirṣu i yella, yettaker di la qualité, ma yella d lmuntiǧ i yella, yeɛni yettaker ula di tẓallit-is, ula d lɛibadat. Yenna-yaɣ-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yaɣ-id, yella yiwen n ṣṣenf d takerḍa i ttakren di tẓallit-nsen. Yeɛni, yettsellik-itt kan akkagi rapide, ur s-yettak ara ṛṛuḥaniya-nni-ines, neɣ liqama, lihtimam llazim bih. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Lɛamah d lɛeks n lɛama. Akka i t-id-nenna tazwara. Lɛama d tiderɣelt n wallen, Anɛam ah, d tidderɣelt n lmux. Nekni ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ad nɛass iman-nneɣ min anɛam ah, xaṭer-nni d tawaɣit. Rabbuna subḥanahu wa taɛala ibder-it-id, yenna-yak wigi dagina yeɛmahun. Yeɛmahun, yeɛni dayen lmuxax-nsen ttwaprogrammin ɣef nnifaq, ɣef lkadib, ad ttɛacen akkenni. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Wagina, d amgarad-nni i d-nettmeslay akken ɣef lbaṣer walbaṣira. Lbaṣer d ayen iẓer bnadem s wallen-is. Wagina ur yelli wara d lɛib, ur yelli wara d leḥram, d lqaḍa wa qadar min Allahi taɛala. Yezmer bnadem ad idiwi ad yeḥlu iẓri-ines. Llan deg-sen lmubdiɛin, llan deg-sen lmufakkirin, llan deg-sen ṣunnaɛ ttarix, ṣunnaɛ lḥaḍara. Llan deg-sen lmuṣliḥin, tafeḍ d aderɣal, meɛna yexdem ayen ur xdimen ara 10 n wid iṣeḥḥan. Meɛna anɛam ah, win idreɣlen di lmux, ur yessawaḍ s acemma. D acu i d linǧazat-ines? Ifreq gar umeddakel d umeddakel-is, ifreq gar urgaz d tmeṭṭut-is, isker lfetna gar taddart d tayeḍ, isker lfetna gar udrum d wayeḍ, gar tmurt d tayeḍ, gar wid yettabaɛen ddiyana flan d wid yettabaɛen ddiyana flan, ixleq-d lfitan, yejtahid wa rubbama yeftaxir, yettzuxxu s la fierté deg lfitan-nni yezreɛ akkenni di la société. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين اشتروا الضلالة. اشتروا yeqsed dagi باعوا, zzenzen. اشتروه yagina iɛawed isefhem-it-id Sidi Ṛebbi di surat Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yenna-d: وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. Yeɛni ihḍer-d ɣef atmaten-is, zzenzen-t s lpri symbolique, zzenzen-t. وشروه بثمن بخس, yeɛni باعوه, neɣ zzenzen-t بثمن بخس دراهم معدودة. Wigad-agi d wid izzenzen liman s lkufr. D wid izzenzen lhidaya s ḍḍalala. Zzenzen-tt, yeɛni yeṭṭef-d yes lmuqabil. D acu d lmuqabil? D acu d adrim i d-yerra deg umḍiq n lhidaya i yepperdi? D ḍḍalal. Illa yettẓalla, yuɣal ur yettẓalla wara. Illa yettamen s Ṛebbi, yuɣal yettɛebad aẓru, yuɣal yettɛebad lhawa. Yeɛni deg ccaqa ar, deg lbu's ar ccaqa, akken qqaren kra n udaba di ṭaɛa. Naɛam. Ihi, nessaweḍ biḥemdillahi taɛala, nfukk-d ttmen amezwaru di surat Lbaqara, sya ddurt d-iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad d-nkemmel deg ttiǧara maɛa Allah, i d-yebder Sidi Ṛebbi di ttmen-agi wis sin di surat Lbaqara. Ihi, ad nedɛu Sidi Ṛebbi ad aɣ-iweffeq لما يحبه ويرضاه, wa aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا يغيثنا نافعا غير ضار. آمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.